Khulumkha, lamsogo jotono sini Chumui TV ni salsa jorani koktwmao. Hwnkhe norok saimano chwng salsa jorani koktwmao, salsao tam patimung patikha, obono tei salaio. Ang Gracie Debbarma, tubui phaikha tinini nangkukma koktwmarokno. Phaidi hwnkhe tinini puila koktwmani bwkhago thanglaiano. Observance of Constitution Day palaijakha pha salo Secretariat ni Conference Hall nogo. A Constitution Day palaijakmani salo manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb tei Deputy CM Jishnu Debbarman tei juda juda montri rokbo phai manjak phaikha. संविधान दिवस 26 नवंबर और এই সংবিধান দিবস উপলক্ষে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী, দেশের উপরাষ্ট্রপতি, রাষ্ট্রপতি, মহামহিম রাষ্ট্রপতি, দেশের সবচাইতে বড় পঞ্চায়েত लोकसभा এবং राज्यसभा के जो सेंट्रल हॉल है पार्लियामेंट का, वहाँ से देशवासियों को संबोधित किया है। और Julaibari bwkhaksteni Sochiram Parani simi Ramaraibari thanglai sumani lama kaham khe swnamjakya hwnwi kok silcha laikha a amchaini lukurok. Borok teibo saka, a lama swnamjak tongmani oro nangsukmani manwi rwjakya hwnwi, hasingsa bai simi se a lama swnamo hwnwi saka. Obo hai khe lama swnamnai hwnkhe borok o samungno mwthagwi rwnaibo hwnwi koktwma thumnairokni bwskango phaiwi sai khwna rwkha. তাহলে কি স্যার? এখন ধরেন, এখন তো ওই যে মানে ইয়েটা দিয়ে দিয়েছে আপনার এই আরএসটা, আরএসটার মধ্যে এটা ভালো করে দিতে হবে আর কি। আরএসটা দিয়েছে, কিন্তু দিয়েছে তো এখন আমি চেষ্টা করবো আরও যাতে মানে র দেওয়া যায় আর কি ভালো করে। তা স্যার, আপনি কোন ডিপার্টমেন্টে? আমি PWD department. PWD department. Sir, আপনার ইঞ্জিনিয়ার তো এই দিনে Pha salo haino hai chopro jaokha Bijoy Barta News Channel ni editor eba protibadi kolomni koktwma thumnai Monna Hok. Koktwmao saimankha, koktwmani samung paiwi kiphil thani themrok rok bai choprojakna nangkha. A choprojakmani yagulo bini sak belai khe derakha hwnwi bo saimankha. Koktwma manwi fire service phaiwi bono Bishalgarh sakham nogo twlangkha. Yagulo bini sak belai khe hamyani bagwi bono GBP sakham nogo rohorjakha hwnwi bo koktwmao saimankha. এখানে আমাদের একজন সাংবাদিক রাত্রেবেলা ইনজিউর্ড হয়েছেন বিশালগড়ে। ওনাকে হাসপাতালে আনা হয়েছে এবং ওনার অবস্থা খুব ক্রিটিক্যাল এখন পর্যন্ত, যে উনি সেন্স এখনও ফিরে পাননি। তো উনি নিউরোলজির আন্ডারে আছেন এবং ট্রিটমেন্ট চলছে ওনার। এবং কিসের থেকে এই আক্রমণটা ওনার উপর হলো, আমি মনে করি যে যেটাই হয়েছে সেটা উনি আক্রান্ত হয়েছেন সাংবাদিক। আমরা সেটা দেখব, কথা বলবো, পুলিশের সহায়তা নেব। এবং এই মুহূর্তে আমরা ডাক্তারবাবুদের সঙ্গে কথা বলেছি, ডাক্তারবাবুরা যতটুকু প্রয়োজন চিকিৎসা, ওরা যথেষ্ট সিরিয়াসলি সেই দিকটা লক্ষ্য রাখছেন এবং দেখছেন। আর বাকিটা আমরা প্রশাসনের সঙ্গে কথা বলবো আগামীকালকে। আমাদের যা যা প্রক্রিয়া করার অ্যাসেম্বলি অফ জার্নালিস্টের তরফ থেকে আমরা এটাকে দেখছি। যদি ওটা আক্রমণের কোনো ঘটনা হয়ে থাকে, তাহলে অবশ্যই আমরা এটা শেষ পর্যন্ত দেখব। আমরা এটার সমস্ত ব্যাপারটা কালকে আমরা সার্বিকভাবে বসে কথা বলে ঠিক করব। স্যার, রাজ্যে Jampuijala RD block bai khopjak Amarendra Nagar Village Committee ni Noyon Sardar kamio pha salo ration o haino hai plastic ni mairung mankha hwnwi koktwmao saimankha. Obono twiwi belai khe wana laijak tei joli laijak a amchaini lukurok. Puilao kamini lukurok saimanliya a mairung rwjakmani abo plastic ni hwnwi. A mairungno chawi baksa kheba sak hamya wngjak hwnwi bo saimankha. Oboni bagwi pha salni phungo a amchaini lukurok kuthum laiwi ration dealer Jagadish Debbarmani sakao jolimung phunuk laikha. দাদু, কিতা চালের ব্যাপারে? চালের ব্যাপার থেকে বুঝতে পারি না, খাইলাম তো খাইলাম ভালা, ওখান থেকে আমি তো এটা বেশি দেখতে না। আচ্ছা, সকাল দুইবার গেছি দেখতে না। কি প্লাস্টিকের চাল না? একটু বড় করে, একটু বড় করে। তো প্লাস্টিকের চাল, এটা সবজি পাড়া প্লাস্টিকের চাল। তা আমরা তো জানি না, ভাত খেতাম লাগে, দাঁতের মাঝে ভাত লেগে থাকে। তো এরপরে এই চাল দিছে এমনি লাল, আবার এমনি প্লাস্টিকের, মাথার শুকা শুকা চাল দিন, মাঝ জায়গাটা ফুলা ফুলা মোড়া মোড়া, মানে গমের মতন দেয়া যায়। তো অনেক আমরা অনেক চেক করে দিই, সবার বাড়ি বাড়ি এই অবস্থা। প্লাস্টিক। চাল দিয়ে ওই প্লাস্টিকের চাল। তো এই চাল দিয়ে আমাদের ভাত খেলে মানে অসুখ হইব, জ্বর জারি হইব, অনেকের জ্বর জারি অসুখ হয়ে রয়েছে। মানে পেটে ব্যথা ব্যথা শিশুরা চিল্লা পাল্লা এই চাল খাই শিরা। এটা কোন গ্রাম? আমরা এটা অমরেন্দ্রনগর, মানে এডিসি ভিলেজ, এই মহারাম বাজার থেকে আনছি রেশনটা জগদীশ দেববর্মার। আমরা এটা হলো 3 নম্বর ওয়ার্ড, নয়সর্দার পাড়া। তো সবার বাড়ি বাড়ি এই চাল দিছে, আমরা তো কেউ জানি না, গ্রাম অঞ্চলের মানুষ যদি বোঝে নাই, তার মহিলার তো শিক্ষিত নাই, এটি বোঝে না, এটি খাওয়ার পরে থেকে এখন সবাই অসুখ বিসুখ হইতেছে। Pha salo Sudarmurani Ponchayat Hall nogo veterinary eba mal mata roknino twiwi kaisa panda songchajakha. A pandao phai manjak phaikha Bisramganj ni Sub-Zonal Chairman Suron Debbarma tai Sudarmura Ponchayat ni Chairman Sanjit Debbarma no karwi bo veterinary ni sebok khai tongnairok. Ada chini bisingo ADC ni bisingo ADC sorkar, ADC government jodi kaham khe chwngno sa rwo hwnkha khe chwng bisi din nangya gwnang khanani. Chwng chakiri khai bwswk beton manba, chakiri kaisa simoto se. Business khaiwi jebabe mano, abo sanani moton ya hai se. Ang niji business khaina ang sai mano. Hingkhe aboni bagwi twrwk twrwk phadi chwng thansa khlai business khainani bagwi khlainai lainai nangnai, chuba lainai bagwi chuba lainai, je chukyano chuba lainani bagwi chwng ma uansuknai. Aboni bagwi tini chwng bo jaga main dera kuk saina man, chwng somoi moti musukno twi kharwi maya, somoi moti tokno adar ri manya, somoi moti wakno adar ri maya. Tamni karone chwng discipline kwrwi nukhung chalokmani. Ang diphoro rwna sa sarigo rwi rwi ada hwnkhe ka wak bwswk pholon pholinai ba. Tini je kono program o thang khe ang aro chuak nungwi phegwi tongwi kha. Bini bwsai chuak nungwi tongmani bo tongo. A jora khe wak tok naijak ya ada. Hai khe se chini wak, tok, musuk jotono rugi kwphai thwiwi chwng kwlwgwi. Tinini koktwma aswkno belai khe hambai takhuk tei bukhuk songno chini Chumui TV ni salsa jorani koktwmano nai tongma bagwi. Khwna chwng haino hai kwtal koktwmarok tubui phailai phinai norok nai tongdi Chumui TV. Khulumkha.